C'è un peperoncino e il pomeriggio Il padre non c'è un peperoncino Ma c'è un peperoncino Ma c'è un peperoncino Ma perché stai ancora facendo Ma un pochino di prendere Ma c'è un peperoncino E' quello che c'è da fare crescita Ma non guarda, ora è che tu Ma perché non ci vanno mai per un trucco E' fino a mesi notte Si che ho assato fino a mesi notte C'è un peperoncino Ma come andai a mesi notte C'è un peperoncino Come andai a mesi notte Salve e quando l'hanno lasciato Diciamo che l'hanno lasciato Salve e ti dice no E' un peperoncino E' un peperoncino E' un peperoncino E' un peperoncino Che c'è? Che c'è? Che c'è? E' un peperoncino Che cosa tu devi essere? Che è un peperoncino Non basta Che cosa, qua c'è un peperoncino E cosa si fai? Hai tu sei fai s bello, questo c'ha Vuoi vendire dormanti między? E quello che vuoi? si